fi'n credu mae lot o pobl yn meddwl mae pobl sy'n campaign ar gyfer yr environment yn just hippies neu pobl odd, a dydyn nhw ddim. Fi'n cwrdd â lot o pobl dros 10 mlynedd, doctor, plumbers, just pobl normal. O'r peth sy'n cadw ni gyda gilydd yw, mae'n really pwysig i achub yr environment. Fi'n moyn byw mewn lle hyfryd, a fi'n moyn y plant fi yn tyfu mewn bywyd gyda'r natur a deryn a blodau a pethau fel hynny. Pan o'n ffeindio mas fi'n beichiog, dyna beth fi'n dysgu Gymraeg yn bendant. A nawr mae ferch yn mynd i'r ysgol Gymraeg a fi'n gallu siarad Gymraeg. 6 mlynedd yn y dosbarth bob bore Mercher, a mi'n balch nawr i gallu gwneud e. Dyma'r y bwrdd Hadau, a mae pobl yn falle yn tyfu gormod o'r planhigion, so mae'n cadw yr Hadau a mae'n dod lawr i ffeirio. So os mae gormod o Hadau moronyn dy fi, fi'n gallu ffeirio nhw am ffa neu reiddi. Mae'n wedi trefnu yn grwpiau tomatoes, peppers, legumes, ffa a peas, reiddi, perlisiau, blodau. So fi'n just rhwch nhw yn y lle, yn y grŵp, sa'n gwybod beth yw hwnna. Alliums ar yr ochr arall. Ffa Ffrenig, fan hyn. Nionen, perlisiau, blodau. Yn colli ffrai. Mae ffrai ffa ti'n gallu cadw am falle 10 mlynedd os ti'n cadw nhw yn dda. A un ffordd fi'n cadw nhw yw i rhwch nhw mewn blwch gyda'r reis neu rhywbeth, a mae reis yn sygno yr moisture mas o'r hadau a'n cadw nhw yn sych. So dyma yw'r ffordd dda i cadw'r hadau. Mae lot o hadau nawr, chi ddim yn gallu prynu nhw fel Purple Peacock, Climbing French Bean a Uncle Fred's Peas. A mae'n anodd nawr, ti ddim yn gallu prynu nhw yn y shops, achos mae lot o cwmni hadau yn mawr iawn, so mae'n tyfu popeth i cyngheuaf am yr un pryd. Wel, os ti'n byw yn yr ardd, ti ddim moyn 20 plant o tomatoes yn cynhadau am yr un pryd. Ti moyn un wythnos ma, un wythnos nesa, a trwy y haf. So, ond mae hen varieties, os mae drought, gormod o glaw, mae hinsawdd yn newid, mae lleisiau lleol yn lle well i adapto i'r newidau, well na uniform varieties o'r cwmnis mawr. Mae'n rhan o'r diwylliant hefyd. Dwi'n credu mae'n pwysig i cadw'r pethau fel hynny yn byw, a bydd angen am llawer mwy o bobl i dechrau tyfu lleisiau eu hunain i cadw yn heini. Mae'n pethau mwy well i casglu a cyngheuad lleisiau a ffrwythau sy'n tyfu dy hunan. Mae'n just blasu yn ffantastig. Dwi'n credu nawr, fel chi'n gweithio yn caled iawn, dim lot o amser ti, o ti moyn yr ardd. Dwi'n credu nawr mae websites a grwpiau dwi'n credu fel Age Concern, yn matcho'r pobl. So os chi moyn garddio,
dim ardd y ti, ti'n gallu helpu rhywun gyda'r ardd sy'n dim amser dyn nhw o dyn nhw ddim yn gallu, falle hen pobl neu rhywbeth. So ti'n gallu, mae'n gweithio yn yr ardd nhw a ti'n gallu rhannu y cyngerdd. Ti'n gallu take lot o shortcuts fel rhwch di plastig neu hen carpet dros yr ardd a tyfu planhigion trwy'r hynny, dim angen i tynnu weeds then. So mae gen i lot o syniadau a pethau sut i wneud, i wneud popeth mwy hawdd. A ti'n just ymlacio a pethau pwysig yw, chi'n joio bod yn yr ardd a just potro a cyngheuad pethau heb angen am lot o waith. Falle ti'n angen siarad gyda cyningod. Rhaid ti dweud iddyn nhw, dyma'r patch o lettuce am yr onen a pethau gyfer ti. Os ti'n bita hynny, bydd yn iawn, a dyma'r lleisiau fi a rhaid ti ddim yn bita nhw. So dyma un ffordd i ceisio. Sa'n siŵr os mae'n weithio, o fi'n clywed hen stori am y ffermwr yn neud yr un peth gyda'r ceirw, a mae'n gweithio gyda ceirw. Dydw i ddim yn gweithio gyda melwoden, ond mae yn gweithio gyda ceirw. So falle, bydd i'n gallu trio experiment gyda'r cwningen yn yr ardd ti eleni. Yeah, sacrificial planhigion ti'n angen falle, neu ffent mawr electric. Teimlo'n hyfryd, yn really hawdd. Dyma ffordd arall i achub arian a hefyd i bypass y diwylliant ddrwg, wneud pethau fy hunan. Sut ti'n wneud rugs? Dyma'r un peth oedd fy mam yn wneud. Mae lot o pobl yn wneud rugs cyn mae teledu yn cael ei inventio. Pethau sy'n cael ei ailgylchu, hen sacs a material a bagiau, hen jeans. Well na choco nhw mewn skip yna yn landfill, dyma'r un ffordd arall i stop o'r gwastraffu, i aildefnyddio, nid ailgylchu. Be ti'n meddwl? Fe'n swto fi? Na, nid really. A lot o ffrinds fi sy'n byw yn y coedwig yn wisgo het pixie fel hynna. Mae'n o wych. Rhai pobl yn gallu wisgo het, nid fi. Siwt mae'n mynd heddi dy boes? Ni di benni. Be chi di benni? Be chi di wneud? Ni di ffilmo episod. Rhaglen natur. Rhaglen newydd o'r rhaglen natur ni. Ar gyfer 362. Dim gwybodaeth yn Gymraeg. Dwi'n siarad am y canolfan technolegol yn Machynlleth, a dyma'r journal nhw, a dim Gymraeg o gwbl yn y peth. Falle mae rhai pobl ddim yn meddwl mae'n pwysig, achos mae i achub y byd yw mwy pwysig na i achub y iaith. Ond sa'n siŵr i bod yn onest, falle mae'n just, cos mae'n incomers. Ond fi'n credu mae lot o pobl yn Cymru yn byw mewn ffordd ecologic anyway. Ond nawr mae'n dechrau symud mwy i dilyn diwylliant capitalist mewn gwastraffu popeth, prynu rhywbeth newydd. A dim ond yn y couple o generations olaf, mae o'n hynny'n digwydd. So mae lot o pobl yng Nghymru dal yn byw mewn ffordd gwyrdd anyway. Ond dydyn ddim yn credu mae nhw, mae'n just wneud e. Dyma'r grŵp ar gyfer permadiwylliant. Dwi'n credu yw'r enw hwn
yn Gymraeg, os sa'n siŵr. Permaculture. And it's, well, dyna beth mae'n dweud. Maximum contemplation, minimum action. So, os ti'n diog, dyma ffordd i byw. Lleia ar y ddeiar, mewn ffordd well na rysio'r gwmpas gyda'r car a stuck mewn y rat race. Dyma'r bywyd, dyma'r byd fi moyn gweld. O'n i'n dysgu Gymraeg yn yr ysgol a ces i CSE yna, ond dwi ddim hyder fi, dim pobl i siarad Gymraeg gyda, so ces i ddim cyfle. So fi'n dysgwyd nawr, fi'n credu mwy ddim pwysig, fi'n credu mae lot o pobl, fi'n credu mae double system, achos mae ysgolion yn ysgol Gymraeg, na ysgol mewn gyfrwng Saesneg, mae'n gwneud 2 layers ar un, divide a rule, o'r Llansteffan, dal o'r Llansteffan, divide a rule. Mae pobl Gymraeg sy'n gallu Gymraeg yn well na'r pobl sydd ddim. O dyma'r impression mae rhai pobl monoglot yn meddwl achos o'r waith a pethau. Ond sa'n siŵr sut i newid pethau fel hynny. Neu just cario ymlaen a campaigno, ond mae'n pwysig i campaigno ar gyfer iaith, ar gyfer diwylliant. Nid diwylliant consumer, diwylliant sy'n achosi i'r calon a hefyd achub amgylchedd hefyd.